All right, kinisou chapur ren ami pwan fitikich non ei nekunion, sia mochen ach sipwe pwan kaeo fengen ei mettoch, browsers. Nge unungat ekkei sipwe achocho ne awewei, fan ekkoch ika wor osukosuken websites, iwe most of the time nge seni chok an esennim ach kan web browser. Iwe ach topic, cache. Cache, iwe eu temporary ika storage ka nom won nouch computer, ika browser ra kan download-ini ese chok documents, HTML files, CSS style sheets, JavaScripts, iwe pwan graphic images, me pwan other multimedia. Ese kopwe namot ach kopwe weweiti ekkena CSS, HTML, me tekkar chok, auchea ach sipwe sinei ia sipwe tongeni clear-ini ekkei mettoch mei temporary, me ia. Iwe iei iwe kich mei, iei mei unungat ekkei browsers, er Google Chrome, Microsoft Edge, iwe Firefox. Ese pwan nifinifin meni nein me unungat aweaea, mei pwan wor pwan ekkoch, nge ekkei unungat sipwe tongeni kaeo, ach sipwe nimeti cache me won. Iwe, sipwe poputani Google Chrome. Ika click won Google Chrome. Iwe, pwe ekis minato pwe oupwe kuna. Iwe, kikira kei, era customize and control Google Chrome. Iwe, kopwe click me ikei, click-ini, ka etiw, iwe ka kuna history. Met ka e download-ini ikei. Ikei met e fis. Iwe, esap ikei kopwe clear-ini me ia pwe kopwe tiri era more tools. Iwe ka no ngeni era clear browsing data. Then you click on this one. Iwe atai. Iwe ka mina ika all the time, ika last hour, ika 24 hours, 7 days, 4 weeks, all the time. Iwe ka pwan fini meni nein ekkei kopwe clear-ini. All of them. E chok password, en mei need ekkena password, mei stored, kosap pwan mina ena. Ika click clear data, or data, then it's cleared out, close the whole browser down, and you reopen it, and everything is cleared. There shouldn't be any history, 'cause you cleared them out. Huh? That's how you do it in Google Chrome. Yeah, sia pwan no ngeni Microsoft Edge. Pwan minimize-ini. But, oupwe kuna. Yeah, epwe chok nom kei, yeah. Era settings and more. Iwe non Microsoft Edge. Microsoft Edge iwe Rom ra kan kori ngeni pwe Internet Explorer. Ika pwe om computer e chiwen aea Internet Explorer, ai nuku ka kepwene, ai atur ika fansoun kopwe siwini noum na computer kopwe upgrade-ini ika ngeni Windows 10, eh? Pun a kon pwan outdated. Ousara, ennet a kon outdated, ekkena hackers ra men tipachem ar repwe sona ekkena sokkun outdated computers. Esap pwan ina chok nge ekkena company chon ar Microsoft, rese chok pwan kon update-ini ika rese chok kon angang ekkena minen nom. Iwe, you need to upgrade. Nge non en Microsoft Edge, iwe sia kan ikei kopwe no kuna me ia, kopwe nimeti me ia, en browser itan Microsoft Edge. Nge kopwe click-ini en, kei, iwe ka etiw, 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 en history. Click on en history, iwe ka clear history, Iwe pwan pwata ekkei mettoch meinisin. Click-ir, accept password. Iwe clarity. And it's clearing. Now it's done. Nge it says here, always clear this when I close the browser. It's on. It's supposed to do it. You're supposed to do this, but in my experience, it's not always happening. So I always clean it anyhow. All right? Yeah. Iei chok. So good. Then you close your browser and open it again, and you should be fine. Firefox. Yeah, Firefox iwe iei, kepwe no ngeni ekkei. Era view history, save bookmarks, and more. Ika iei, ina mo chok click won, eti ren history. Iwe eti ren era clear history. Iwe, ka pwan. Ngang upwe mi offline, site preferences, everything. Okay, and then we click not last hour, but everything. All history will be cleared. Cannot be undone, yes. Go ahead and clear it out. Yeah. Now there's no more over there, or you can go here and go down to library again, which is the same thing. Then you go to history again, and then clear history. But that's a little bit too much. It's right here. So just click on it here in history, just the third step, and you're there. And you click it, you're clearing it. It's as simple as that. Iwe, eni kapas eis era nge mei, pwata epwe wor ena sokkun, pwata repwe kan download-ini ekkena temporary files, ekkena documents, ika HTML files, ika CSS, ika JS, ika images, ika pwan ekkoch multimedia, you know. Pwata re kan pwan eni, eh? Browsers re fori ena pwe epwe kon mwitir le load. Pwe ika ra angei me non ekkana ekkoch servers off the internet, iwe ina epwe kon take time. Nge ika pwe chok upload-ini me won noum na computer ekkena ekkoch files, iwe ia mwitir ar repwe load. Nge ngaw iwe ika en webmaster a siwini ekkena image ika ekkoch mettoch me won ar na website, nge en kese empty na om na cache, iwe ka pwan on ei, iwe era iwe ese tongeni, kese tongeni kuna ekkena changes, eh? Mi fen ekkoch mi tongeni epwe osukosuka met ka na fori won aua chok Facebook ika Twitter ika ka resin achocho kopwe invite friends, nge ese work. Ika invite people ngeni om group, ese work, eh? Iwe ka ma, pwata ese tongeni work? Nge meni nge ke click-ini ekkewe data from yesterday. Pun Facebook e update-ini ar website tonight. Eh? Yeah, iwe, en ke mina nanu, those datas are from yesterday because they were stored when you visited, eh? Aua etta won Facebook nanu, iwe a store-ini ekkena mettoch non aua computer. Eh? Yeah. Eniku, aua wewe ekis. Yeah. Oua chok follow-ini ekkewe info. Ika mi chok wor ami kapas eis, comment section is right down below. Fan na ena mi wor na nekier mak ka kopwe kapas eis ika fen era mettoch, ese weweiti met ekkena kera, kese sinei fosun Chuuk ika, eh? Iwe, kinisou chapur, aua chok iei ren ei, ika chemeni kopwe subscribe ngeni ach ena channel, Ifagals. Pwan click-ini ena bell, pwe kopwe tongeni receive notification ika sa pwan pacheta nouch video ren nesor me pwon non. Ia, kinisou.